Pemirsa, Kesatuan Pengelolaan Hutan KPH Bali Timur masang spanduk sané madaging rarangan penambangan ilegal ring wewidangan hutan lindung. Pemasangan spanduk kalaksanayang ring makatah genah, silih tunggilnyané ring wewidangan RPH Penelokan Kintamani. Kepala UPTD KPH Bali Timur, I Madé Warta maosang, tetujon pemasangan spanduk larangan inucap wantah antuk nyayubin tur ngraksa kawéntenan alas pinaka dasarin kauripan krama Bali, sapisanan antuk nambakin kahanan alas sayan kaon, nambakin pangrauh bencana alam sakadi blabar miwah tanah embit. Kawewehin anutin pasal 89 juncto pasal 17 ayat 1 huruf B Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2013 tentang Pencegahan dan Pemberantasan Perusakan Hutan, krama nénten kadadosang nglaksanayang penambangan sané nénten madué ijin ring wewidangan hutan lindung. Indik ancaman hukuman penjara pinih sué 20 warsa miwah keni pamidanda 50 miliar rupiah. Malarapan pemasangan spanduk inucap, paiketan dané pacang nyobiahang malih yéning penambangan sané nénten madué ijin ring wewidangan inucap kalarang. Tios kapasang ring RPH Penelokan, Kintamani, pemasangan spanduk larangan penambangan taler kapasang ring RPH Rendang miwah RPH Selat Karangasem. Karencanayang pemasangan spanduk inucap taler pacang kalaksanayang ring genah lianan sané katarkayang dangan kapanggih penambangan ilegal. Ring sajeroning ngraksa alas, pangupaya lianan taler sampun kamargiang olih KPH Bali Timur, inggihan sakadi nglaksanayang patroli keamanan hutan, penyuluhan kehutanan saha pemberdayaan masyarakat turmaning perhutanan sosial. Dewi Swasrina, Bali Post, nguningayang.